6ই এপ্রিল 2026, আগরতলার রাজপ্রাসাদে এক গুরুত্বপূর্ণ রাজনৈতিক ঘটনা ঘটেছে। বিজেপি নেতা ও স্বতন্ত্র প্রার্থী ডাক্তার রতিমোহন ত্রিপুরা তিপ্রা মথা দলে আনুষ্ঠানিকভাবে যোগদান করেছেন। তিনি আগে বিজেপির মণ্ডল সহ-সভাপতি ছিলেন এবং শিলাছড়ি মনুবঙ্কুল টিটিএএডিসি কেন্দ্র থেকে স্বতন্ত্র প্রার্থী হিসাবে নির্বাচনে অংশ নিয়েছিলেন। এই দিনে তিপ্রা মথার সুপ্রিমো মহারাজা প্রদ্যোৎ কিশোর দেববর্মা রাজপ্রাসাদে তাকে দলীয় পতাকা তুলে দিয়ে দলে স্বাগত জানান। দলীয় সূত্রে জানা গেছে, ডাক্তার রতিমোহন ত্রিপুরার এই যোগদানের ফলে সংশ্লিষ্ট এলাকায় তিপ্রা মথার সংগঠন আরও শক্তিশালী হবে এবং আসন্ন নির্বাচনে এর ইতিবাচক প্রভাব পড়বে। রাজনৈতিক মহলে এই যোগদানকে ঘিরে ইতিমধ্যেই জোর আলোচনা শুরু হয়েছে। Hambai norok jotono. Ang khai Doctor Roti Mohan Tripura. Ang South Pilak District ni Bharatiya Janata Party ni Vice President tongmani. Tabuk ang tinini simi Tipra Motha Party ni warrior wngsinai. Tamni bagwi Tipra Motha hamjagwi phaimani kwlaikha? Tipra Motha no chajakmani ektai karon tamni bagwi hinkhe chini borokni existence, chini ADC no jodi bachaina hinkhe Tipra Motha no chwng khaina nangnai, obono uansukwi, tai kunu mungsa ya. Tak to nong amchaio kwbangma tongo BJP khai tongnai rok, bono le tamo samung tongnai? Borokno bo sanai, tabuk je situation, o situation o chwng party to jotono jani jani hamjakma tongo, phiyaba ADC no bachaina bagwi chwng tabuk Maharaja no logi rina nangnai. Abo bagwino ang bo phaimani je Maharaja no logi rina nangnai, obono uansukwi phaimani. Okay.